Исламан пачхьалкх тобано дӀалаьцна хиллачу меттигашкахь Шеман, Иракъан тӀеман ницкъаша лецна Оьрсийчуьра зударий, бераш цӀа дерзор болх, ма-дарра аьлча, сецна. Цунах лаьцна хаам бо Би-Би-Си-но, Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхочунна Саратова Хедина тӀе а тевжаш. Цкъачунна цӀа дерзо аьтто боцуш Иракъехь дуьсуш ду дай-наноша Исламан пачхьалкхах дӀакхета боьлхуш Оьрсийчу дӀадигина лаххара 25 бер. Оьшуш долу кехаташ доллушехь, Багдадерчу набахтехь латтош ду уьш. Иракъера а, Шемара а зударий, бераш цӀа дерзор болх сецира 2016-чу шарахь гӀуран баттахь. Тамашийна хӀума ду, иза хилла хилар цу гӀуллакхана Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира гӀортор йинчул тӀаьхьа, яздо Би-Би-Си-но. Кадыров Рамзанан президентийн Путин Владимиран, Трамп Дональдан цхьаьнакхетарна комментари еш билгалдаьккхина, цуьнан вуно мехала жамӀ и диалог хилар ду аьлла. Цхьаболчу политикаша дуьйцург тидаме эцначу Кадыровна хетарехь, уьш кхоьруш бу, ша а беш, Москохан, Вашингтонан аренашкахь бӀаьсте яла мегаш хиларх. Хьалхарчу ешарехь пенсийн реформах лаьцначу низаман проект тӀеэцна Пачхьалкхан Думо. Пенсе воьду хан тӀетоха реза хилла Цхьааллин Оьрсийчоь партин фракци. Йисина Думера оппозицин кхо фракци дуьхьал хилла. Евробертан тӀаьххье Албанино, Гуьржийчоьно, Украино, Черногорино яхйина ГӀирма дӀалацарна Оьрсийчоьнна кхайкхийна йолу санкцеш. Уьш болх беш хир ю 2029-чу шеран мангал-беттан 23-чу дийне кхаччалц. Британин полицина хетарехь, церан аьтто баьлла шалха агент хиллачу Скрипаль Сергейна а, цуьнан йоӀана Юлияна а Британера Солсберихь даьвше тӀелатар динарш билгалбаха. Талламхошна карийна шайн шеко йолу нах Солсберихь видеокамераш дӀаязйинчу видеох пайда а оьцуш. Цул тӀаьхьа полицино сацам бина даьвше тӀелатар динарш Оьрсийчоьнан махкахой хиларх лаьцна.